পঃৰাগ উৎসৱৰ দ্বিতীয় দিন। এতিয়া মহৰুচুক ৰংঘৰ লতাত লোকে লোকাৰণ্য হৈ পৰিছে। লাখ লাখ মানুহৰ সমাগম হৈছে ইয়াতে। এতিয়া ৰংঘৰৰ দৃশ্য দেখাই আছোঁ। Aru Silo appí okkom tola silo parung bukané. Appí okkom paragbong. Biar, biar, appí paragbong. Ila, oke, Mohan Doley dukan dé raisa. Ila appíng gí bilang. Ila égadín, okkom kaya, égadín na. Égadín na, odokké ngo, bana ngo para. Tolu tolu lagi dopa jaga dung. এইটো কিমান দাম? এইটো 100 টকা। Ei Porag Utsob so, ila pínyingko jaga. ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে মেলাৰ ব্যৱস্থা কৰিছে।